Saya sebenarnya hanya ustaz di kampung saya saja. Dari surau ke surau, dari masjid ke masjid di kampung saya di Riau di Sumatera. Tapi manakala saya datang ke Kelantan tahun 2018, lalu saya diberi gelar ulama dai Nusantara, maka nama saya pun naik melambung ke langit. Siapa yang pertama kali memberi gelaran dai Nusantara? Nih Kelantan yang memberikan dai Nusantara. Gambarnya saya simpan di rumah besar, hampir sebesar pintu, supaya anak cucu saya tahu bahwa mereka tidak menengok saya datang dari mana, mereka tidak menengok paspor saya. Yang mereka tengok adalah kita sama-sama bersyahadat dalam satu ikatan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Kalau tuan pergi menyelam nangkap ikan, dari bunyi sambutan salam nampaknya jamaah belum makan. Apa kabar semua muslimin muslimat? Sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Fazli bin Datuk Haji Hasan, Timbalan Menteri Besar Kelantan, Timbalan Pesuruhjaya PAS Negeri Kelantan. Yang berhormat Datuk Ustaz Haji Wan Roslan bin Wan Hamad, Exco Kerajaan Negeri Kelantan, merangkap pengarah jawatan kuasa program. Tuan Guru Haji Awang bin Yusof, Mudir Pondok Banggol Naim, Gelang Mas. Ahli Majelis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan, ahli-ahli yang berhormat DUN dan Parlimen, para tuan guru, alim ulama, para pemimpin masyarakat seluruh peringkat, serta seluruh hadirin muslimin muslimat, mukminin mukminat, solehin solehat, hadirin hadirat yang belum berkahwin dan belum bersunat. Semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Datuk Menteri Besar Kelantan dari Kelantan ke Jakarta, saya pula dari Riau datang ke Kota Baru Kelantan. Jadi kami kalau cakap orang Melayu berselisih. Kalau dulu berselisih jalan, sekarang berselisih di langit. Berselisih. Perselisihan ini bahasa Arabnya ikhtilaf. Jadi nanti kalau ada orang bertanya, macam mana Ustaz Somad dengan yang berhormat Menteri Besar Kelantan? Mereka ikhtilaf, berselisih di jalan. Ikhtilaf inilah yang membuat kita terpecah belah. Ikhtilaf kerana warna kulit, yang satu hitam, yang satu putih. Macam mana supaya kita tidak ikhtilaf warna kulit ini? Kata orang Melayu, bila dia dapat isteri yang hitam, hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam ku pandang manis. Kata isteri dia, so sweet. Maka hilanglah ikhtilaf dia. Dulu orang mulia kalau kulit dia putih, kalau bangsa dia Quraisy, kalau dia Arab. Tapi bila datang Islam, ketika Nabi Muhammad SAW sampai ke kota Makkah Al-Mukarramah tahun ke-8 Hijrah, selepas dia bersihkan 360 berhala dari Ka'bah, luar Ka'bah, dalam Ka'bah, Masjidil Haram, selepas itu yang disuruh naik ke atas Ka'bah mengumandangkan azan bukan Ali bin Abi Thalib yang putih, bukan Sayyidina Umar yang putih, bukan Sayyidina Abu Bakar yang putih, yang Quraisy, yang Arab, tapi yang disuruh naik ke atas adalah yang hitam. Dia adalah Bilal bin Rabah.
Bilal bin Rabah azan. Apa kata orang Arab kafir Quraisy menengok Bilal naik mengumandangkan azan? Syukur ayah saya dah mati tahun lepas sehingga dia tak menengok burung gagak hitam ni di atas Kaabah. Dia menengok Bilal bin Rabah hina sebab dia budak hamba sahaya berkulit hitam, bukan Arab, tapi Nabi memuliakan dia. Maka Islam melarang kita berselisih kerana warna kulit. Jangan berselisih. Boleh jadi yang hitam. Siapa yang Ustaz maksud hitam? Saya ni lah hitam. Kenapa kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah, lampu bukan main banyak, terang benderang sampai mata pun silau, supaya muka saya nampak putih di YouTube. Maka bila orang tengok, putihnya Ustaz Somad, dia pakai skincare. Islam tak peduli. La farqa bainal arabi wal ajam, tak ada beza antara yang Arab dengan bukan yang Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad, tak ada beza antara yang hitam dengan yang putih. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, dan Adam daripada tanah. Begitulah Islam menghilangkan ikhtilaf tentang warna kulit. Nabi memanggil Bilal, Ta'al, mari kemari wahai Bilal, sini sekejap wahai Bilal. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Dia masih di dunia lagi, tapi selipar dia, suara selipar dia sudah didengar Nabi di surga. Makanya bila ada orang sembahyang, dia bagi ikut tazkirah, balik sembahyang selipar dia hilang, mungkin dia sudah masuk surga. Kata Bilal, saya berkulit hitam, saya budak, saya miskin, saya susah, saya bukan Arab. Kenapa saya suara selipar saya dah dengar masuk surga? Apa kata Nabi? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya mendengar suaranya wahai Bilal. Apa amal engkau wahai Bilal? Apa jawab Bilal bin Rabah? Saya tak pernah meninggalkan solat sunnah selepas wudu. Bagi yang guna usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Begitulah Allah menghilangkan ikhtilaf, berselisih dalam masalah warna kulit. Maka kita orang Islam tidak lagi ada mempermasalahkan engkau dari bangsa apa, berkulit apa. Siapa pun datang ke negeri-negeri Melayu, dan kita tak pernah mempermasalahkan muskil, problem tentang masalah kulit mereka, kerana Islam sudah mengajarkan itu. Saya tengok masa scroll TikTok, rupa-rupanya tahun 50-an orang yang berkulit hitam tidak boleh register di university di Amerika. Tahun 50-an orang berkulit hitam dia dibagi kerusi di luar university. Ada, lupa pula saya menyimpan, cubalah cari di TikTok. Ada seorang lelaki berkulit hitam tidak dibenarkan masuk ke dalam bilik university di Amerika, sebab mereka hanya untuk berkulit putih saja. Tahun 50-an. Sekarang tahun 2025, 2026, maknanya 76 tahun lepas mereka masih lagi membeza-bezakan warna kulit. Tapi Islam 1447 lampau, Islam sudah melompati zaman, Islam sudah menyeberang jauh, tidak lagi membezakan. Maka kalau ada orang hari ini masih lagi memandang kulit manusia, maka sesungguhnya dia belum lagi Islam. Maka kita tidak boleh memandang orang kerana warna kulitnya. Kata Nabi SAW manakala dia bacakan ayat min nafsin wahidatin, kamu diciptakan dari satu jiwa, wa khalaqa minha zawjaha, diberikan pasangan hidup istrinya, wa batha minhuma rijalan, lalu diciptakan lelaki, wa nisaan, perempuan, katsira, banyak. Siapa yang paling mulia di antara kita? Bukan yang paling putih,
Inna akramakum indallah, yang paling mulia adalah atqakum, orang yang paling takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini asas Islam yang pertama kali menghilangkan ikhtilaf, perselisihan tentang masalah kulit. Dua, apa yang dihilangkan perselisihan ikhtilaf dalam Islam? Masalah suku bangsa. Kenapa Nabi Muhammad SAW tidak memanggil Abu Bakar Siddiq, wahai Abu Bakar Siddiq, tulis hadis, wahai Umar bin Khattab, tulis hadis? Tak ada. Hadis dihafaz oleh sahabat Nabi. Sahabat Nabi membacakan hadis kepada tabi'in, tabi'in membacakan hadis pada tabi'in. Apa yang diinginkan Allah? Apa hikmah? Supaya yang bukan Arab naik ke atas. Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah, nama dia Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah. Bardisbah atuk dia yang kelima tidak Islam dan bukan Arab. Bardisbah lah yang bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu keturunan dari Bardisbah ini pergi 16 tahun lamanya. Selepas dia pergi ke Baitullah di Makkah, dia teruskan ke Madinah, dia teruskan ke Syam, dia teruskan rihlah ke Mesir. Selepas itu dia kumpulkan 7.275 hadis. Itulah kitab yang disebut dengan Sahih Al-Bukhari. Orang menyebut dia Bukhari. Bukhari bukan nama orang. Bukhari maknanya orang Bukhara. Makki orang Makkah. Madani orang Madinah. Misri orang Mesir. Kelantani orang Kelantan. Fatani orang Fatani. Maknanya ketika engkau menulis hadis, Allah tidak melihat darah engkau, suku engkau. Yang dilihat adalah apa yang sudah engkau buat untuk agama Islam. Itulah kita semua dari Maghribi hingga sampailah ke Nusantara ini, maka semua kita membaca Sahih Al-Bukhari yang ditulis oleh Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari punya murid Tirmidzi. Ini Afghanistan, ini Uzbekistan. Antara Uzbekistan dengan Afghanistan ini di sempadan ini ada kampung kecil namanya Termes. Termes inilah kampung Imam At-Tirmidzi, bukan orang Arab. At-Tirmidzi dia berasal dari Termes, murid daripada Imam Al-Bukhari, menulis kitab, nama kitabnya Jami' At-Tirmidzi. Lalu kemudian ada lagi seorang imam bernama Imam Ibnu Majah Al-Qazwaini. Qazwain dari Caspian Sea, dari laut Kaspia. Qazwain, Kaspia, dia pun bukan orang Arab. Begitulah Allah Subhanahu wa taala mengangkat darajat. Siapa yang membebaskan Palestin? Yang membebaskan Palestin adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Apa bangsa dia? Kurdi. Al-Kurdi, bukan orang Arab. Siapa yang membebaskan Konstantinopel? Dia adalah Muhammad Al-Fatih. Al-Fatih adalah Turki, dia bukan orang Arab. Menyusun hadis Al-Bukhari, orang Bukhara, Persia. Menyusun tafsir Imam Ibnu Jarir Abu Ja'far At-Tabari, Tabrustan, bukan orang Arab. Imam At-Tirmidzi, bukan orang Arab. Imam Ibnu Majah Al-Qazwaini, bukan orang Arab. Salahuddin Al-Ayyubi, bukan orang Arab. Muhammad Al-Fatih, bukan orang Arab. Semua mereka sudah berbuat. Orang Kurdi sudah, orang Turki sudah, orang Afrika sudah. Maka insya Allah yang akan menolong Palestin datang dari bumi Melayu, insya Allah. Allahu Akbar. Sebab kita mesti ambil kesempatan ini, sebab Allah memuliakan ini dengan berbagai macam suku dan bangsa. Maka kita tidak lagi ikhtilaf tentang masalah suku. Dulu
Apa kata orang-orang Arab yang ada di Makkah? Kata mereka Jawi Bakar. Jawi maknanya orang Nusantara. Semua orang Nusantara ini mereka sebut dengan Al-Jawi. Bakar, bakar lembu. Mereka olok-olok sebab kita kecil, kurus, hitam, pesek. Jangan tersinggung, itu diri saya maksudnya. Lalu mereka kata cakap Arabnya tidak fasih. Sampai akhirnya dari negeri Nusantara ini lahirlah ulama-ulama besar menjadi imam di Masjidil Haram. Namanya Syekh Ahmad Khatib Al-Jawi Al-Minkabawi, menjadi imam bermazhab Syafi'i, sehingga murid-murid dia begitu banyak datang dari Nusantara. Menjadi mursyid tarekat Syattariyah. Kubur dia, makam dia di Taif, di samping kubur Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nama dia Syekh Daud Al-Fatani. Lalu kemudian kembalilah ulama-ulama dari Makkah ini ke kampung halaman, ke Nusantara. Di antaranya adalah Syekh Abdul Somad Al-Falembani dari Palembang, Sumatera. Satu lagi Syekh Abdul Somad Pulau Condong Al-Kelantan dari Kelantan. Kenapa itu yang Ustaz ingat? Saya yang ingat yang namanya sama dengan nama saya saja. Banyak ulama-ulama kita tok kenali. Mereka kembali ke Nusantara, menulis kitab dengan menggunakan bahasa Arab. Mereka mensyarah hadis, mentafsirkan Al-Quran, dan mereka bukan dari bangsa Arab. Maka kalau kita tengok siapa yang sampai hari ini masih membaca kitab Matan Al-Ajurrumiyah, selepas itu dia baca Kawakib Durriyah, selepas itu dia baca lagi Matan Alfiyah Ibni Malik, dia baca pula lagi Syarah Ibni Aqil, yang sampai hari ini di pondok-pondok yang ada di Kelantan, di Patani, di Naratiwat, di Songkla, di Kedah, kita yang ada di bumi Melayu masih membaca kitab-kitab bahasa Arab, dan yang menulis kaidah bahasa Arab itu adalah Imam Sibawai, dan Sibawai itu bukan orang Arab. Jadi ketika sahabat-sahabat saya menulis risalah doktorah, dia menulis PhD, di akhir tulisan dia katakan, bila tuan-tuan guru, doktor, profesor menemukan salah dalam bahasa Arab ini, tolong fahami saya, sebab saya orang Melayu, sebab saya bukan orang Arab, maka maafkanlah bila terjadi kesalahan. Maka profesor-profesor yang ada di Maghribi tersenyum. Apa kata mereka? Kami pun juga bukan Arab, sebab kami barbar, sebab kami Amazigh. Mereka yang ada di Maghribi pun sebenarnya bukan Arab, mereka sukunya adalah Amazigh. Sebenarnya saya nak ingin sampaikan kepada kita semua, kita tidak ikhtilaf masalah suku bangsa, sebab Islam ini bukan membangun, membina berdasarkan bangsa. Beza dengan Yahudi. Yahudi bila dia bukan keturunan Yahudi, dia tidak diperakui. Tapi kita semuanya tidak menengok bangsa. Yang ditengok adalah dengan satu ikatan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya sebenarnya hanya ustaz di kampung saya saja, dari surau ke surau, dari masjid ke masjid di kampung saya di Riau di Sumatera. Tapi manakala saya datang ke Kelantan tahun 2018, lalu saya diberi gelar ulama dai Nusantara, maka nama saya pun naik melambung ke langit. Siapa yang pertama kali memberi gelaran dai Nusantara? Nih Kelantan yang memberikan dai Nusantara. Gambarnya saya simpan di rumah besar, hampir sebesar pintu, supaya anak cucu saya tahu bahwa mereka tidak menengok saya datang dari mana, mereka tidak menengok paspor saya. Yang mereka tengok adalah kita sama-sama bersyahadat dalam satu ikatan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Ini malam ini tak tahu berapa ribu orang datang, semua datang, tidak hanya yang di darat, yang di laut pun naik ke darat. Itu saya tengok ada sampan naik ke darat semua.
berdatangan, tak nampak sebab gelap. Hujan yang katanya menurut meteorologi akan turun, tak jadi turun. Itu jadi jangan percaya betul. Apalagi kalau yang tak jadi menikah karena kata meteorologi tak ada jodoh. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Umat Islam tidak boleh dipecah persatuannya kerana warna kulit, tidak boleh dirosakkan persatuannya kerana suku bangsa. Yang ketiga, mereka cuba nak rosakkan kita ikhtilaf masalah mazhab. Ada seorang lelaki dari Belanda, dia berpura-pura bersyahadat masuk Islam di masjid kecil di Jeddah. Di Jeddah dia masuk Islam, dipersaksikan orang. Selepas dia bersyahadat, orang pun memeluk dia, oh saudara kami. Selepas itu dia ubah nama dia menjadi Abdul Ghaffar. Ada yang menyebut Abdul Ghafur, Abdul Ghaffar ke Abdul Ghafur, asal jangan Abdul Somad. Selepas itu dia masuk ke dalam Makkah Al-Mukarramah. Sebab syarat masuk Makkah mesti Islam. Dia masuk ke Makkah. Seitu yang menjadi mufti mazhab Syafi'i di Makkah adalah Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dia datang kepada Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dia pun menjumpai ulama-ulama Nusantara yang ada di Makkah. Dia pelajari sifat orang Nusantara. Selepas itu dia pergi ke Aceh. Dia ingin mengadu domba, dia ingin memancing ikhtilaf, dia ingin membangkitkan perselisihan orang Nusantara. Selepas itu dia balik kepada agamanya yang lama. Dia mati di Amsterdam, Belanda. Tertulis di nisan dia bukan Abdul Ghaffar, bukan Abdul Ghafur. Yang tertulis adalah Snop Horgrony. Dia berpura-pura masuk Islam untuk supaya kita bertikai, berkelahi, supaya kita berbeza dalam mazhab. Sebenarnya bukanlah itu boleh merosakkan persatuan kita. Dulu di kampung saya orang berkelahi sebab masalah usolli, tak pakai usolli. Yang satu pakai usolli fardhu subhi, yang satu tak guna usolli. Berkelahi sebab usolli, berkelahi ikhtilaf sebab masalah kunut subuh. Yang satu baca doa kunut Allahumma hdina fi man hadait, yang satu lagi tak baca kunut, berkelahi. Alhamdulillah sekarang sudah tak berkelahi lagi sebab sama-sama tak sembahyang subuh. Kita umat Islam tak boleh diadu, bertelingkah, berpecah belah, berselisih, ikhtilaf disebabkan mazhab ini. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, meninggal tahun 241 Hijrah. Makam kubur dia ada di Baghdad, Irak. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita pergi ke Irak, amin. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, dialah pengasas mazhab Hanbali. Dia subuh tak berkunut. Dan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i lahir di Gaza, Palestin. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, Palestina. Tahun 150. Meninggal makam dia di Fustat, Kaherah sekarang. Tahun 204 dia subuh berkunut. Datang orang, ikhtilaf antara Imam Hanbali dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berkunut, Imam Hanbali tiada berkunut. Datang orang bertanya kepada Imam Hanbali, wahai Imam Hanbali, Imam Ahmad bin Hanbal, ya, kalau saya salat menjadi makmum, ya, saya ikut engkau mazhab Hanbali, tiada berkunut subuh, ya, bagaimana kalau saya sembahyang subuh dan imam saya mazhab Syafi'i? Apa kata Imam Hanbali? Bila imam engkau bermazhab Syafi'i, maka bila dia membaca kunut subuh, angkatlah tangan dan ucapkan amin. Allahumma hdina fi man hadait, amin, wa afina fi man afait, amin, wa tawallana fi man tawallait, amin, wa barik lana fi ma a'tait, amin, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, amin. Begitulah yang diajarkan oleh imam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal?
da'autu lisyafi'i fi salati, saya mendoakan Imam Syafi'i guru saya, arba'ina sanah, 40 tahun, fi salati, bukan di luar sembahyang, bukan lepas sembahyang, dalam sembahyang saya doakan guru saya Imam Syafi'i. Apa doanya? Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ya Allah, ampunkan saya, ampunkan guru saya, ampunkan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ampunkan ibu bapa saya, walaupun dia berbeza dalam mazhab. Begitulah mereka menghormati perbezaan mazhab. Saya belajar di Maghribi, orang Maghribi mazhabnya Maliki. Semua guru-guru saya di Darul Hadis itu mazhabnya Maliki, dan mereka membaca Qur'annya pakai qiraat Imam Warsh, sedangkan kita membaca Quran membaca dengan qiraat Imam Hafs dari Imam Asim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saya di kampung pakai mazhab Syafi'i, bismillahnya jahar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Di Makkah, Madinah pakai mazhab Hambali, bismillahnya sir, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maghribi Maroko tiada basmalah sama sekali, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Suatu ketika kami menjemput Profesor Syekh Dr. Muhammad Ar-Ruki, dia pensyarah usul fiqh di Darul Hadis Al-Hasaniyah Maghribi. Assalamualaikum Tuan Syekh Profesor Muhammad Ar-Ruki. Ya, boleh kami jemput ke embassy kami di Rabat? Boleh? Dia imam tarawih. Kami nak dengar macam mana dia nanti imam tarawih. Dia angkat tangan, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Rosak khusyuk kami malam itu. Dia dah Syafi'i pula. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Dia baca Hafs. Kalau Warsh memnya pendek, Maliki Yaumiddin. Dia baca Hafs, Maliki Yaumiddin. Selepas sembahyang tarawih kami tanya, Syekh Muhammad Ar-Ruki, ya, bukankah Syekh bermazhab Maliki? Betul. Tapi tadi basmalahnya jahar dan baca qiraatnya qiraat Hafs. Dia tersenyum. Sebab kalau saya bawa mazhab Maliki, tidak semua makmum ni alim. Ini di embassy ni tak semua faham. Nanti bila saya pakai mazhab Maliki, mereka sangka ini imam sesat. Begitulah mereka berlapang dada perbezaan mazhab. Ada ahlul ra'yi namanya Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi, meninggal tahun 150. Ada ahlul hadis, ahli hadis, namanya Imam Malik bin Anas, kubur dia di Madinah Al-Munawwarah. Ini Masjid Nabawi, ini menghadap ke arah kiblat, sebelah kiri ada makam Baqi. Di situlah makam Imam Malik bin Anas. Lepas sembahyang subuh di Masjid Nabawi, kita keluar dari pintu Babul Baqi, terus saja kita ke pemakaman Baqi, ziarah ke makam Imam Malik bin Anas. Panjang umur, sehat badan. Nanti bulan 18 hari bulan Ogos tahun ini ada program umroh bersama Ustadz Abdul Somad. Register segera dengan Insaf Tour and Travel. Talian nombor ini. Datanglah Imam Laith bin Sa'ad dari Mesir. Kata Imam Laith bin Sa'ad, wahai Malik, ini Imam Malik ahli hadis, ini Imam Hanafi ahli ra'i. Mereka berdebat tentang masalah hukum fiqh. Berpeluh Imam Malik bin Anas, berkeringat Imam Abu Hanifah. Selepas berdebat, datang Imam Laith bin Sa'ad dari Mesir menjumpai Imam Malik bin Anas. Wahai Malik, ya, apa pendapat engkau tentang Hanafi? Apa kata Imam Malik? Saya belum pernah berjumpa dengan orang yang akalnya tajam macam Hanafi. Selepas itu Imam Laith bin Sa'ad datang menjumpai Imam Hanafi. Wahai Abu Hanifah, wahai Imam Hanafi, ya, apa pendapat engkau tentang Imam Malik? Apa kata Hanafi?
Saya belum pernah berjumpa dengan orang yang hafazan hadisnya sekuat Imam Malik bin Anas. Mereka saling membesarkan, mereka saling membanggakan, memuliakan dan menghormati. Itulah ulama salaf. Bukan macam orang-orang sekarang mengecilkan, menjatuhkan. Kenal dengan Ustaz Abdul Somad? Ya. Betulkah dia ahli hadis? Tidak, dia ahli hadas. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ulama-ulama dulu mengajarkan kelapangan hati, memuliakan orang. Banyak ulama-ulama yang luar biasa di Kelantan, di Patani. Tapi begitu Abdul Somad yang hitam, yang kurus, yang kecil datang, mereka berikan gelaran Dai Nusantara. Melambunglah nama saya. Mereka memberikan gelaran yang sangat besar. Dulu di kampung saya, bila ada budak-budak kecil, kalau nama dia terlampau besar, budak terdemam. Saya sampai sekarang agak-agak demam nih rasanya, sebab nama ni terlampau besar. Tapi begitulah cara penghormatan, kemuliaan. Supaya saya lebih belajar lagi, supaya saya membaca lagi. Kenapa Ustaz Somad bagi tazkirah ni bawa duit? Tadi saya tengok ada kutipan di dalam, minta tolong masukkan. Terlupa. Udah ambil gambar? Semua nak kena ambil gambar. Maka saya khawatir, takut dalam hati saya. Saya diberikan gelaran Dai Nusantara. Selepas itu gambar saya dibuat besar. Tengok, besar betul gambar. Saya khawatir nanti di akhirat, Abdul Somad, amal engkau sudah habis, pahalanya tak ada lagi. Sebab diambil oleh riya, oleh sum'ah, oleh takbur. Engkau sombong, engkau merasa diri engkau lebih besar, engkau merasa diri engkau Dai Nusantara, engkau merasa diri engkau berilmu. Saya rasa amalan-amalan saya ini sudah tak ada lagi. Pahala-pahala tazkirah saya ini sudah diambil oleh follower, viewer dan subscriber. Tapi di lubuk hati yang paling dalam, saya rasa ada orang-orang yang hadir malam ini tulus ikhlas, hatinya bersih kerana Allah. Ada tuan-tuan guru kita, mereka mendoakan. Saya dah yakin, haqqul yakin, ainul yakin, dengan mata sendiri saya sudah menengok doa mereka makbul. Yang kata hujan malam ni tak hujan, makbul doa mereka. Dan mereka lah yang berdoa pada Allah, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad sampai malam Jumat ini ya Allah. Malam esok nak mati-mati lagi. Tentu mereka mendoakan yang baik-baik kepada saya. Jadi kalau saya ditanya orang, Ustaz kami tengok semalam masih lagi di Sumatera, sekarang pula di Kelantan, esok lagi pergi lagi ke Terengganu, apa Ustaz makan? Saya makan nasi. Apa Ustaz minum? Teh tarik. Kenapa Ustaz sehat? Kita sehat supaya hati kita ini bersih, jangan ada ikhtilaf walaupun berbeza. Cuba kita tengok yang berhormat Menteri Besar, yang berhormat Exco, mereka pakai kopiah putih, baju putih, pakai jubah. Ustaz Somad kopiah hitam, baju hitam, seluar hitam. Mereka tak ada permasalahkan saya. Tak ada kata mereka, kenapa Ustaz ni bajunya hitam? Tak ada. Selama menutup aurat. Kalau yang berjubah dengan yang berseluar berkelahi, ikhtilaf, yang gelak tertawa, yang tak berseluar. Tapi bila kita bersama-sama, kalau antara yang berkunut dengan tak berkunut dia berkelahi, maka yang tertawa adalah yang tak sembahyang. Kalau sampai mereka berkelahi dalam masjid, apa kata orang yang luar masjid? Untung kita tak ke masjid. Maka Islam menghilangkan ikhtilaf kerana warna kulit, Islam menghilangkan ikhtilaf kerana suku bangsa. Ketiga, Islam menghilangkan ikhtilaf kerana mazhab. Mazhab ini adalah imam-imam besar yang dikenal dengan ahli sunnah wal jamaah. Saya tak nak ikut Imam Hanafi, saya tak nak ikut Imam Maliki, saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya tak nak ikut Imam Hambali. Kalau ada orang cakap macam ni, berarti engkau imam mazhab yang kelima.
Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, gelar dia Al-Hafiz. Al-Hafiz, kalau ada orang bergelar Al-Hafiz, maknanya dia hafaz 300.000 hadis. 300.000 hadis hafazan dia. Sahih Bukhari dia syarah, nama kitabnya Fathul Bari, syarah Sahih Al-Bukhari. Semua orang yang attack Sahih Bukhari, dia bela Sahih Bukhari dalam kitabnya Hadyus Sari Muqaddimah Fathul Bari, syarah Sahih Al-Bukhari. Tapi cuba tengok siapa nama dia, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i. Dia masih lagi ikut mazhab Syafi'i. Ada seorang ulama besar, apa kata dia? Hafiztu mi'atai alf hadis, saya hafaz 200.000 hadis. 200.000 hadis dia hafaz. Nama dia Al-Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Asy-Syafi'i. Tafsir dia dibaca di seluruh Nusantara. Tafsir Jalalain, Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin Al-Mahalli. Tafsir Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'zur, tafsir yang panjang lebih dari 1 meter. Begitulah imam, tapi nama dia tetap Asy-Syafi'i. Orang yang hafaz 200.000 hadis mengikut Imam Syafi'i. Tiba-tiba ada orang yang hafaz 2 hadis kalau laptop dia hidup. Al-ilmu fil laptop. Mati laptop, mati hadis. Berkata, huwal imam wa anal imam. Bila dia imam, saya pun imam. Betul, dia imam mazhab, awak imam zuhur tak berbunyi. Kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa dengan ulama-ulama ini. Saya tidak fanatik mazhab. Saya tak menyalahkan mazhab Maliki, kerana guru-guru saya dulu di Maghribi mazhab Maliki. Saya tak menyalahkan mazhab Hanafi, sebab yang mengajar fiqh saya dulu namanya Syekh Fattah. Syekh Fattah pakai tungkat, sudah tua, mengajar mazhab Hanafi. Di antara yang mengajar di Al-Azhar Tonto adalah Syekh Fattah Najjar namanya. Itulah di antara syekh yang paling saya ingat. Kenapa? Karena subjek dia saya tak lulus. Kenapa Ustaz gagal tak lulus pada subjek Syekh Abdul Fattah Najjar? Sebab di dalam kitabnya dia sebut lamsur rajul lil mar'ah yang qudul wudu. Bila lelaki dengan perempuan bersentuh kulit, maka la yang qudul wudu, kata dia. Lamsur rajul lil mar'ah, lelaki perempuan bila dia bersentuh kulit, la yang qudul wudu, kata Syekh Fattah Najjar. Wudu dia tak batal. Saya masa tahun 1 lagi baru keluar dari pondok, saya sangat berpegang pada mazhab. Saya tulis di kitab, saya tak bersetuju, saya lawan dia. Tak lulus. Ingat betul, Syekh Fattah Najjar. Lepas tu saya naik tahun 2. Naik tahun 2 bertukar, berganti syekh, namanya Syekh Rajai. Syekh Rajai berkata, at-tarjihu fi hadhil mas'alah, pendapat yang kuat dalam masalah ini, lamsur rajul lil mar'ah yang qudul wudu, lelaki dengan perempuan bersentuh batal wudu. Ana muwafiq, saya setuju dengan ini. Saya lulus. Rupa-rupanya selepas tahun 4 baru faham. Rupa-rupanya Syekh Rajai mazhab dia Syafi'i, batal wudu. Rupa-rupanya Syekh Fattah Najjar dia mazhab Hanafi, dia kata tak batal wudu. Sebab makna aulamastumun nisa bukan bersentuh kulit, maaf, berjima baru batal wudu. Tapi saya tak pindah-pindah mazhab. Ada orang sekarang bila bersentuh lelaki dengan perempuan, dia kata tak batal, dia berwuduk di rumah. Lepas tu dia pergi tempat ada orang nikah, lepas tu dia ucapkan barakallahu lakum, kena ujung jari, kena sikit. Lepas tu dia sembahyang. Awak tadi dah kena batal wudu. Mazhab Hanafi tak batal. Pakai awak guna mazhab Hanafi? Ya, sebab 4 mazhab ahli sunnah wal jamaah. Tahun ni awak berkurban, mazhab Hanafi kurban wajib. Kurban menurut Syafi'i sunnat muakkad. Ni namanya tatabu' rukhas. Dia nak ambil yang senang-senangnya saja. Tak boleh
kita melompat ambil mazhab. Maka belajar pada tuan-tuan guru, baca dari kitab fiqh mazhab Syafi'i yang paling kecil, matan takrib. Selepas matannya hafaz, Fathul Qarib syarah matan takrib. Selepas itu I'anatul Talibin. Selepas itu barulah baca kitab-kitab yang besar, Al-Majmu' syarah Muhazzab Imam An-Nawawi, Kanzur Raghibin Al-Mahalli, Qalyubi wa Umairah. Masakkan dulu mazhab Syafi'i, barulah baca kitab mazhab yang lain. Saya nak baca 4 mazhab, satu dulu, jangan semua mazhab nak kita baca. Begitulah supaya kita tidak saling menyalahkan, kita saling menghormati, kita saling memuliakan. Islam menjaga kita untuk tidak ikhtilaf dalam masalah kulit, ikhtilaf dalam masalah suku bangsa, ikhtilaf dalam masalah mazhab. Yang keempat, kita kalau nak bersatu, kita tengok persamaan. Apa kesamaan antara kita? Kalau tengok perbezaan, maka kita ni penuh dengan perbezaan. Satu ibu, satu bapa, satu ayah, satu emak, satu perut, satu rahim. Mohon maaf, saudara kembar sekandung pun akan berbeza. Apa kata pepatah orang Melayu? Sedangkan telur ayam disangkak lagi bersentuh, apatah lagi hati manusia. Jadi kalau ditengok perbezaan, memanglah kita ni banyak beza. Tapi kalau kita tengok persamaan, apa yang membuat Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah di Kelantan ini tidak merasa di tempat lain? Sama-sama Melayu, sama-sama Islam, sama-sama Nusantara. Tapi kalau tengok perbezaan, pasport saya hijau, pasport dia merah, beza. Kalau tengok baju, kalau tengok seluar, berbeza. Tapi kita tak tengok perbezaan. Ada satu kesatuan yang membuat kita boleh bersama dengan ikatan ini. Adapun orang yang tak Islam, maka kalau kita tengok dalam Islam, Mesir, berapa lama Islam berada di Mesir? Sampai hari ini masih ada lagi orang Kristian Koptik. Saya duduk di Tanta, 2 jam lebih kurang naik kereta dari Kaherah. Saya menyewa rumah. Nama sahibul bait yang punya rumah tu namanya Baba Yosef Hanna. Dia tak Islam. Rumah dia di atas, rumah kami di bawah. Tapi kita menyewa rumah dia. Masalah berbeza agama. Wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Begitulah kita. Dan saya tengok pun di Kelantan, di beberapa tempat, kita hidup bersama dengan saudara-saudara kita yang berbeza agama. Kita disuruh mengajak, ud'u ila sabili rabbik, ajak orang ke jalan Tuhan, bil hikmah, dengan kelembutan, dengan kebaikan, wal mau'izatil hasanah, contoh teladan yang baik. Kalaupun nak berdebat juga, wajadilhum, berdebatlah, billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, Allah lebih tahu siapa yang sesat dari jalan Allah. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan Allah tahu siapa yang dapat hidayah. Mudah-mudahan kita semuanya istiqamah dalam iman dan Islam, insyaallah. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Kenapa Ustaz Somad tiba berselawat? Saya nak dengar suara jamaah ni. Kalau saya dengar dari suaranya ini masih tahan 1 jam lagi. Tadi saya mula tegak ni pukul 10, sekarang dah saya tengok pukul 11 kurang 5. Kalau saya bercakap 30 minit lagi masih sanggup? Masih kuat? Saya dah nak mati. Sihat insyaAllah. 1 jam pun tak apa. Masya Allah. Jadi
Mereka nak buat kita berkelahi, ikhtilaf, berselisih. Apakah kita berselisih? Tidak. Mereka buat YouTube supaya bila kita tengok YouTube kita berkelahi. Rupa-rupanya YouTube dibuat umat Islam bukan berkelahi. YouTube dibuat untuk melaga umat Islam. Bila YouTube dibuat, umat Islam bukan berikhtilaf, umat Islam bukan berkelahi, umat Islam mengaji dengan YouTube. Mereka tonton channel Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share, and comment. Mereka buat TikTok nak rosakkan umat Islam. Rupa-rupanya TikTok pun dulu isi TikTok itu ulat pinang dengan ulat sagu, melompat-lompat. Rupa-rupanya sekarang isi TikTok pun selawat. Tadi ada datuk yang bertanya ke saya, Ustaz Somad, ada jawab orang bertanya soalan tentang macam mana hukum merokok. Kata Ustaz, boleh, di surga pun ada rokok, tapi mengambil apinya di neraka. Kata saya, di mana datuk? Tengok di TikTok. Rupanya dia potong, dia cut 1 minit 1 minit. Mereka buatkan Facebook, berharap supaya umat Islam ini tengok Facebook, lupa sembahyang. Rupa-rupanya orang Islam mencari Facebook Ustaz Abdul Somad Official. Yang belum follow cepat follow. Jadi Facebook, Telegram, Instagram, itu semua, TikTok hanyalah wasilah. Mari kita tonton, mari kita tengok. Dia macam pisau. Hukum pisau sama dengan hukum tujuan. Kalau tujuan pisau membunuh orang, hukum pisau haram. Kalau pisau menghilangkan nyawa orang, hukum pisau haram. Tapi kalau pisau diguna untuk memotong hewan kurban, maka berpahala sebab dia sunnah. Begitu juga dengan YouTube. Ini semua jamaah ni kenal dengan Ustaz Somad. Bila? Sebab mereka selalu tonton YouTube. Sebenarnya kami dah selalu dengan tazkirah Ustaz Somad. Kami malam ni nak tengok saja mana orang yang selama ini habiskan internet kami ni. Oh, ini dia rupanya. Ternyata dia lebih handsome dari di YouTube, kata saya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah menolong orang Islam ketika dia bersatu. Allah yang menurunkan pertolongan. Kita kuatkan persatuan, kita jaga, kemudian kita beribadah kepada Allah. Allah cuma minta kita satu. Semua hafaz ayatnya. Falyabudu rabb hadzal bait. Allah hanya tinggal minta satu, ibadah. Falyabudu, sembahyang. Falyabudu, zakat. Falyabudu, puasa. Falyabudu, haji umrah. Falyabudu, silaturahim. Falyabudu, jangan berkelahi. Falyabudu, jangan ikhtilaf. Falyabudu. Allah balas dua. At'amahum min ju'. Kalau lapar, Allah bagi rezeki, Allah kenyangkan. Wa amanahum min khauf. Allah bagi rasa amanahum min khauf. Sekarang orang Amerika, orang Eropa, mereka tak ada rasa aman, mereka takut. Semua orang barat, orang putih itu takut. Mereka kalau malam-malam nih menengok langit gelap takut. Kata dia akan turun makhluk dari langit, keluar air liu, namanya alien. Bila menengok kera, mereka takut. Nanti akan datang kera naik kuda, namanya X-Planet. Bila menengok kereta banyak di parking, mereka pun takut. Kenapa? Kereta ni akan berubah menjadi makhluk yang akan membunuh mereka, namanya Transformer. Bila duduk di tepi laut, mereka takut. Nanti akan ada makhluk dari dalam laut ini akan naik ke atas menyembur api, namanya Godzilla. Mereka ketakutan sampai tak tidur malam, kena penyakit namanya insomnia. Pukul 2 malam tak tidur, bukan kerana miskin, tetapi kerana takut dalam hati. Takut. Berapa banyak orang takut menerima kedatangan Ustaz Abdul Somad. Dia bukan teroris, dia kurus. Beberapa kali saya masuk, bila nak cap pasport, dia tengok, apa teroris tak ada bulu, kata dia. Apa teroris ni kecil betul? Ada ketakutan dalam hati. Dari mana datang rasa takut ini? Allah wa qadhafa fi qulubihimur ru'ba, ditancapkan, dilemparkan rasa takut dalam hati mereka. Ada seorang Yahudi
namanya, nanti cari di internet, nama dia Bernard Lewis. Siapa nama dia? Bernard Lewis. Kata Bernard Lewis, tak sampai 50 tahun lagi Europe akan Islam. Bukan orang Islam yang bercakap ni, bukan orang Islam, Yahudi. Bernard Lewis. Kenapa? Islam tidak datang dengan pedang membunuh orang Eropa. Tidak. 3 penyebabnya. Yang pertama, sebab orang Eropa tidak mau berkahwin. Dia tak nak nikah. Bila tak ada nikah, tak ada anak. Bukan boleh kirim pakai Bluetooth. 2, mereka hancur sebab apa? LGBT. LGBT ini adalah penyakit yang disediakan Allah untuk mereka. Jangan ambil. Binasa dengan sendirinya. Tak nak menikah, tak ada anak. LGBT merosakkan. Yang ketiga, umat Islam ramai-ramai datang ke Eropa. Jerman itu sekarang diisi oleh orang Turki yang datang sebagai imigran ke Jerman. India, Pakistan, Bangladesh ramai-ramai mengisi Inggris, British, England. Tunisia, Aljazair, Maroko, Mauritania ramai-ramai mengisi Prancis, Zainuddin Zidane. Ramai umat Islam, ramai. Mereka sekarang membuat satu program namanya Child Free. Tidak mahu punya anak. Saya jumpa orang putih, kata dia, saya tanya, awak ada anak? No time for child. Tak ada waktu nak bela anak, nak besarkan anak. Begitulah rupanya orang Yahudi. Bernard Lewis mengatakan mereka akan binasa dengan sendirinya, bukan kerana dibunuh oleh orang Islam. Dia tiada anak, dia kena LGBT, dan orang Islam makin banyak. Mereka tak ada anak. Orang Islam makan tidur, lahir 10. Begitulah Allah membangkitkan umat ini. Maka apa kata Nabi SAW? Inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Aku Nabi yang paling bangga. Kenapa? Karena nanti pada hari kiamat umat yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yang belum menikah segera menikah. Amin. Saya tengok yang sebut amin yang dah tua-tua pun juga amin juga. Bersemangat dia lah nikah. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah akan menolong agama ini. Walaupun kita tak tolong, jangan sangka kita menolong agama. Hai Abdul Somad, engkau tidak pernah menolong agama. Engkau sedang menolong diri engkau sendiri di hadapan Allah. In tansurullah, kalau engkau tolong agama Allah, yang surkum. Apa kata Imam Abu Hamid Al-Ghazali, meninggal 505 Hijrah, 1111 Masehi. Kata Imam Abu Hamid Al-Ghazali, innallaha idza ahabba 'abdan ista'malahu. Allah kalau dia sayang pada seorang hamba, dia pakai hamba itu. Kalau kita sayang pada baju, kita pakai baju. Kalau kita sayang pada cincin, kita pakai cincin. Kalau kita sayang pada kasut, kita pakai kasut. Allah kalau sayang pada hamba, dia pakai hamba itu. Ada hamba itu yang dipakai Allah menjadi tentera. Ada hamba itu yang dipakai Allah menjadi polis. Ada hamba itu yang dipakai Allah menjadi orang politik. Ada hamba itu yang dipakai Allah menjadi peniaga. Semua profesi yang diberikan Allah dipakai untuk menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Ini yang datang malam ini ramai. Ada belia, ada profesor, ada ulama, ada peniaga, ada businessman, ada orang-orang ahli sukan, ada perubatan, semua. Apakah Abdul Somad yang bercakap ini lebih mulia? Belum tentu. Yang duduk di bawah, di atas tanah, boleh jadi lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Jangan aminkan. Itu doa saya. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semua yang hadir malam ini, yang membawa anak, yang membawa istri, yang bersama dengan keluarganya, satu langkahnya menghapus dosa, satu langkah menaikkan darjahnya. Mudah-mudahan kita ramaikan. Kenapa Ustaz Abdul Somad bila datang ke Kelantan bagi tazkirah tidak di masjid? Kenapa tidak di masjid? Nanti orang akan ada komen itu di YouTube. Kenapa Ustaz Somad tak ke masjid? Sebab kalau Ustaz Abdul Somad di Kelantan dibuat di masjid, meletup masjid. Manusia sebanyak ini, sejauh mata memandang, pantai Sri
Sri 7 itu ada tulisan pantai Sri 7. Ini baru Sri 7, belum Sri 8, Sri 9. Oh, ginilah ramainya semua makhluk Allah. Ini baru yang nampak manusia, belum lagi yang tak nampak. Dari dalam-dalam laut tuh naik ke atas. Semua makhluk-makhluk Allah mendoakan. Ini Ustaz Abdul Somad bercakap nih, dalilnya dari mana? Hattal hutu fil bahari, ikan-ikan di dalam laut, wan namlatu fi juhriha, semut-semut yang ada di dalam lubang tanah, yastaghfir, memintakan ampun kepada orang yang mengajarkan kebaikan. Tengok dalam kitab Sunan Ibni Majah dalam bab Muallimun Nas al Khair, ajarkan kebaikan. Kami bukan ulama, kami bukan tok guru, kami bukan orang berilmu. Seorang suami yang mengajarkan Al-Fatihah kepada istrinya, seorang istri yang mengajarkan Al-Fatihah kepada anaknya, anaknya menghafaz Al-Fatihah, dia akan membacakannya kepada murid-muridnya, dia akan membacakannya kepada cucunya, pahala mengalir sampai hari kiamat. Ajarkan Al-Fatihah. Mak saya bukan ustazah, dia perempuan biasa, tapi dia mengajarkan Al-Fatihah. Saya mengaji dari alif-alif sampai Al-Fatihah, sampai An-Nas kepada ibu saya. Selepas itu barulah mengaji kepada guru mengaji. Nah, ini semua penting, pendidikan keluarga yang kita utamakan. Kalau ayahnya baik, ibunya baik, anaknya baik, masyarakat baik, umat Islam menjadi baik, umat Islam menjadi kuat. Disitulah turun pertolongan Allah. Idza jaa nasrullahi wal fath, kemenangan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apakah kalau kita mati masalah dunia ini selesai? Tidak. Imam Syafi'i meninggal, dunia masih ada masalah. Imam Ahmad bin Hanbal meninggal, dunia masih ada masalah. Allah tidak pernah tanya kita berapa masalah yang sudah kau selesaikan. Allah akan tanya kita apa yang sudah engkau buat. Kalau saya mati, dunia ini masih tetap ada masalah, tapi paling tidak kalau ditanya Allah, apa yang sudah engkau buat Abdul Somad? Saya sudah sampaikan kepada saudara-saudara saya di pantai Sri 7, di hadapan muslimin muslimat yang ada di Kelantan dan yang ada di Sempadan. Datang semua, mudah-mudahan balik kita semakin istiqomah, semakin berbuat baik, semakin beramal soleh. Apa yang dapat saya sampaikan ini mudah-mudahan menjadi amal jariah buat saya dan buat kita semua, insyaallah. Selama lebih kurang 60 menit saya menyampaikan tazkirah ini, banyak kata-kata dari mulut saya, dari lidah saya yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Maukah tuan-puan memaafkan saya? Alhamdulillah. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasi. Thank you dan terima kasih. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.